Hello bakunzi ba Bude Buja Hit TV nze ko mumeze fresh Jenny Bond ashimira Imana ndabitse kuri micro ni Ange Irankunda behind camera nko menyere ni Juma Jux Mobeje wo momoje nko bimera rero turahantu nabazane bishasha Buja Hit nako tuzagira kugira ngo tubazane ibintu bishasha bigezweho bimeze neza twarababwiye yuko tuzobazanira abakobwa abahungu no mse rero nagira ibiteka yo kuganira canke kuyaga numwe mu bakobwa bakora abakobwa twabwiye ko twijukiye ibikorwa abahungu murabahange reka mbanze ndamuramutse umutumire wacu n'amahoro umeze neza yego namwe natwe turashima urabona ko atari nabi yego kubaba batakuzi akazina kawe nitwa umukunzi Ange umukunzi Ange akaba ari umumekanisienne ibintu bitamenyereye ngaho mu Burundi ariko murabona neza ko abakobwa bijukiye gukora kandi ubuzi abantu benshi bibaza yuko twe tutoshobora Keri rero yagiriwe ibakwe twagiriwe ibakwe ahubwo twebwe kugira ngo tuganire nawe ingene yavyitwayemwo ingene yavyumviriye Keri uraduha kanya ndibaza yego tumusanze mu kazi kenshi ari kwigaraje twagomba tukubaze aka kazi wimvire gute ukakora canke zakujemo gute ubwa mbere narabikunda ubwa mbere nyene si kuba nari muto gose narabikunda kuko narakurikirana ama emission yo hanze gusa ukuntu bakora imiduga bakayihindura ino twe tubimenye nje nari ndabimenyereye gusa mu biyenzi ndabibona ubwa wapi warabibona canke waravyumva mu biyenzi ntibakorera imodoka gusa narabibona kuko niyo nakuriye ndabibona ni byiza ariko nashaka kuvyiga kuko benshi ntabwo bavyize usanga bavyigiye hariya nyene ariko nkaraba mu Burundi wapi ico cimviro cyo kuvyiga watanguye kukigira ryari kuvyiga sinibuka igihe peut-être nari mu ma 7e 8e uko ukumva nyene urabikunze ndabikunze uko nyene kubikora sinavyumvira ngo ni by'abakobwa gusa nabikunda uko nyene nta muntu wigeze kubibwira ko ubishaka canke ushaka kuvyiga muhira none nibo bari babizi cyane ko nakunda kuraba ama emission ukabira bakubwira gute uri kurabira bambwira kubera oncle wanje yarabikozemwo mu buyenzi umva yambwiye ko ari byiza ariko ntibabishiramo umwete ngo havyumvire ngo gendo byige urumva nta support uwo oncle wawe niwe yakubwira ati ni byiza kuvuga ati bizoherera ngaho nyene ntavyo uzokwiga ego yabona ndi wa mukobwa ni ukuntu niyondeye mva ibyamajambo yiwe gusa nta bindi ariko mami wanje niwe yabimfashijemwo aragenda kunsabira nca ndaronka umuntu abinge kwe kutavyize muri secondaire muri superieur nabona mbega ndiko ndatakaza umwanya yego uko muri ico gihe byace bimvamo muri ico gihe cyane vyemeye byace bimvamo byangarutse rero ubupfu muri superieur wize biki nize scientifique ariko byagumye mu mutwe vuga ati fin de fait nzoja kuvyiga yego navuga rêve zanjye zose zotegeza gushika yego wavuze ko ata mugenzi wigeze kwegera kugira ngo umuhanuze canke uvuga uti jewe ndi umukobwa ariko ndashaka gukora nka bijya bintu kugira ngo wumve icyumvira guha kuko kenshi simpanuza abajene nkanje kuko nta na kintu bazi wahanuje oncle wawe canke mami wawe oncle wanje na mami wanje baransapotinga hama mu nyuma hari umupapa w'umunanyi w'umumekanisienne aca mpanu zenya aca matemoignage yiwe ko abana biwe bize muri école française byose berge arakambwira ibintu byatungishije undi mu boss wanje aranshingira intahe ko yiwiwe ko ari byo byamutejeje imbere mva tamvuga kangira ingufu n'umwete ndabikora ahanini wavuze ko ari mami wawe yatumye ugera aho ushitse warabimubwiye canke yarabikubonamo ico gihe abibona n'umuntu ambona ko nshoboye si wa muntu avuga araba intege zanje ako avuga
arashoboye abishatse gusa arabishobora yego acagira icumviro co kugusabira n'umugenzi wiwe cane bon si cyane ariko ni wawe mubwiye agusabire canke niwe yabigupropoje nje nabimusabye ubwa mbere ntiyabishamo negligence ariko mu nyuma arabimubwiye ndibaza nawe yabimubwiye na negligence ariko nibaza nivyandi vyo gufyina nyene ego hama avyakira gute acavyakira neza acaramana courage ndabijamo gose ndabikunda gose reka dutangure rero winjiye muri garage irya mbere aba ndibaza ni uri umukobwa wenyene yego abandi bahungu bavyakiriye gute abo mukorana abakorege bavyakiriye gute Pomio mani ntibabonye ko ndi umukobwa babonye kwanza ikuntu ngana happy wo ngira watakaye ahantu sahi wawe kora mu biro wewe gusa ndavuga sinshaka kwikorera ibyo wanje umve ndi muri amuvuma nyene yego ndiko ndakubaza ingene bakwakiriye ingene bagufata Jean umunsi wa mbere babona ko ushoboye vyagenze gute uducire ku mayange umunsi wa mbere natanguye nterura ipine ndayishira rya Land Cruiser ya bon byari bigoye kuko narayibona avuga wapi ntashoboye niwe wibwiye kurikora canke barakubwiye urikora oya barambwiye nkore kuko kujya baguma bambwiye ntabyo ushoboye we rindi utuntu dutoya wowe urashiramo amaplakete gusa iki canabwa mu munsi rero cambwira sha ipine kanashoboye we kora yari ipine ry'imodoka ya Land Cruiser hama ndariterura asha twaragwanye gusa narayishizeyo ndarishirayo ashobambwiwe urabishoboye kweri niho batanguye kukwemera yego aho rero baratanguye kukwemera vyaciye bigenda gute babandanyije baguha ama opportunité yo kumenya utuntu n'utundi canke niwe bagumugira curiosité tuvuga uti bariko baragikora ariko ndakirabe canke vyabandanyije bakubanira ndazi oya umva kuba ari ibintu biba vyihuta biba bisaba ko nawe ubishiramwo umwete ukabiraba ari ama opportunité nk'ubu ari imuduga uri urgent ntibashobora kuvuga ngo ukore umva bisaba umuntu aba abizi gose akawukora bon ku muduga uba umaze nk'igihe n'ubu baca bambwira ngo tukwereke kora iki ugurura iki citwa uku nuku guys abakobwa turashoboye gushika ubu umaze kugera ku ntambwe iyihe canke bimaze mu gihe kingana gute ndibazangira nkije 4 mois umaze gushika kuki nibihe umaze kumenya uravye aho wavuye maze kumenya kuri nje ko atashuri nabiciyemwo ngeze kuri nje ngeze kuri yego tubwiye utuntu tumwe ushoboye kugira ngo abantu turaza kuvuga garage turiko kugira ngo abantu bazozane kugira ngo baguteze imbere suko none ego nk'ubu plakete yaheze dushobora kubibona canke disque yaheze dushobora kubibona canke ukayumva umuntu akora atwara umuduga kumva ashobora kumva ku mapine ariyo nko kuma amaplakete yaheze ari ukuntu mbega iri kadi kuntu usanga ari amaplakete yaheze canke disque yaheze hama ikindi kuraba nyene amabuji kuko ari igihe buji zigira yapfuye tanga miss Jean ukumva moteri kiragiyake hama n'ibindi nyene ibindi navyo ibintu vyerekeye scanner nk'imiduga igezweho cane iri electronique gose nkamenya scanner umva scanner igufasha kumenya ingorane umuduga ifise hama wewe bikagufasilita kuwukora kuko hari igihe umuduga wakuzanira uko nyene hari yatsake check engine hama ugashiramo bluetooth hama ukagira scanner hama ukagira ukayikora aje ndi mu mandazi sinzi ibyo uri kurambwira umenye ikigwaye ukamenya ibyo ukora yego ikibikwereka iyo scanner hama ukacu ari ikintu cyo guhepara kuko urashobora no kuyisipirima genre bagwa code ushobora kuyisipirima itavuyemo c'est-à-dire ko ico kintu kimeze nabi
gikenewe ku remplacer canke ukagikora. My friend none Keri wumva wifuza gushika he canke waje kubikora ufise objectif yi naje kubikora mfise objectif yo kugera kure guteza imbere kwiteza imbere pour moi hamwe no guteza cyane umuryango wanje hamwe no n'igihugu nyene kuko abantu bamenya umva ni igihugu kiba giteye imbere ego hama nivyo nyene byinshi kandi ikintu ushaka ni gushika kure kuvyiga gose unavyigisha n'abandi ego ndavyigisha n'abandi gusa ndavyigire gose hanze kuko imiduga ikiraza gose iri electronique umva utavyize gose uri specialiste. Nshaka kumenya challenge y'abagenzi bawe ubabwiye ko winjiye mu ibi bintu usigara ummekanisienne ubunye uva muhira ugiye ku kazi nk'abandi ndazi uba byakira gute? Ubwa mbere ni bon abana twigana bo bari babizi kuko babona ndihuta bambwiye nje ndagiye ku kazi he canke cyambwiye ndakora nyine mekaniki nyine ngo hapana Keri tuzi basi bon ni benshi ntibavyemera kandi naho Jean usanga banagize post nyene ndi kuri garage ntibavyemera avuga nza foto ziwe nyene nta numwe yavyemera gushika n'ubu hari n'abatavyemera bavuga ni zazindi ziwabo gusa ni bya bindi vyiwiwe gusa. Keri umuntu avuga yuko abakobwa tudashoboye Jean abakobwa baguma bakritika abakobwa hari ibintu ndashoboye canke agaya akazi umukobwa wese avuga ati je ibi ntavyo nakora sha reka nisireyingire uwo mubwira iki? Bon kuri we ariyo ni shwa umuntu afata umuntu ashafata gusa shwa nziza wenyene urayibona shwa nziza urayibona kuko nivyo nawo babijamo n'abantu benshi babikuhanura ko atari byo vyiza ariko byiza ni gukora kuko niho kwihesha icubahiro wenyine uriha umva abantu baragwa valeur ariko ugenda mu birya bintu ndibaza nta muntu agwa valeur ego. Reka ndagushimire sinzi ko hari akamo wotera canke ico ushaka kuvuga. Ego bon ndi muri competition encore y'ibintu bya boss lady ya vya econet là umva nashaka ndabasaba ko mwongirira Jean amahigwe kuba wa mbere kugira nzo kwiteza imbere hama nkaba abifuza kubimfashamwo nkaba ndabahaye code ni étoile 888 étoile 11 dièse. Mbe mutsindira iki haje? No bon bazotsindira amahera amafaranga ngahe? Emilio 5 uwa mbere umva bashaka abantu 7 umva uwa mbere niyo nafashe kuko ariyo nifuza yego hamwe yaronka we yakoze iki cambe kugira ngo witeze imbere mu mwuga wawe? Ego nogura ama instrument ama materiel kugira mfashe ku buryo n'umuntu ampamagaye ingo kerunde pane umva ntari kuri garage kugira cangenda simbe nicira amahera. Reka ndagushimire cyane Keri. Merci bakoze kuduha kanya. Ego namwe murakoze kunyumvirako. Bakuzi ba Buja Hit TV nize ko mujyego n'ibiganiro by'iwacu reka twagiriwe amahirwe no kubonana n'umubosi umubosi wiwe yamwakiriye kugira ngo ashobore gushikana indoto ziwe kure kuvyo yipfuza. N'amahoro ga boss? Amahoro. Mumeze neza? Ni sawa kabisa. Kubabo batabazi akazina kanyu? Nitwa Nivyayo Jean Marie. Ari jewe nyene garage Beta Motors. Garage Beta Motors niwe ayirongoye yose. Nashaka kukubaza akabazo k'amatsiko nagize ngishika ngaha. Woba wavyakiriye gute ukubona umukobwa aje gusaba service canke umuvyeyi wiwe agusavye service kugira ngo umushikane kure kuco yifuza? Wavyakiriye gute ubonye ari umukobwa ho? Bo mu isanzwe abakobwa narashaka kubigisha cyane ibi bintu bijanye n'imodoka zigezweho. Abakobwa ndamaze kubona iyo bigishije nabantu abaraba icari karakora gusa mugabo abahungu amenya na gatoyi gusa atanguye kuronka udufaranga akaba yiruka aca yivyimbya aca yiruka iki
ariko abakobwa ndamaze kubona bari pose kandi n'abantu biyumvira cyane ico bariko barakora rero nico gituma navuze nti nakuru wiwe yarambwiye ati hari ndafise akana karabikunda ibiki ndavuga kana burya ntari karabigahatiramo okay uramuzana tuvugane turavugana numva arabikunda gose naje nkaba navyifuza ndavuga noro nk'abakobwa bari serious no bigisha muri aka kazi cyane cyane ibi bya electronique bidukoresha scanner ibi byose ubona turiko turakoresha hanaho ubona ariko arugurura ivyo n'umuntu mu minsi mike yaratanguye kumenya ibi mashini ubona dukoresha amascanner komisangaho na je ncanoroherwa mu mutwe urashobora kumusigira ibintu bimwe akabikora rero nabonye abakobwa bafise avantage nini yakurusha abahungu muri ibi bintu bya mekaniki igezweho mukiraho nyene yo bari umukobwa agira kangahe amaze gusaba iyo service mbo umukobwa agira gatatu abambere bageze he abambere abakobwa hari igihe baca baja kurongorwa akaca babiheba abo babiri bararongowe baca barabiheba umwe yaragiye hanze kandi arabikoresha uwundi yararongowe mugabo nawe aguma bishaka kugaruka ni uko ari by'ubuzima nyene bica yigira ariko nk'uyu kurayona abitanguye akiri muto nabonye n'umukobwa akiri mutoyi kandi vraiment ntacabaye dutoki twe turacora hari abantu bavuga ngo abamekanisye ngusanga basinga ngo intoki zimeze ukuntu ariko nabonye yuko ari umwana akiri mutoyi kandi kubona yaragutumbere canke yarabishatse nuko afise hashaka gushika wewe nka wewe uri umuvyeyi canke ubimenyereye ubona yuko amaze gushika kuki canke urabona afise iyo shaka arafise ishaka kandi amaze kugera kure gose cyane cyane ikintu gihambaye muri aka kazi ni ishaka twese nubwo twari byo twize twari dufise ishaka naco namubwiye ufise ishaka byose birashoboka yaba n'indege bakubwiye gutwara indege no kuyikora wayikora ufise ishaka nta kigoye kirimo rero ishaka arayifise kandi amaze kumenya ibintu byinshi kurusha n'abahungu bashaka bakorera ngaha rero jewe mba ndamwankuraje cyane ndakeneye no kuzomushikana kure mbashaka no kubatuma hanze bispecialize muri ibi bintu bigezweho zimodoka zigezweho gusa nuko uburyo bwo kubarihira hanze usanga bugoye hamwe tworonka n'ababafasha canka mufasha je no murekura akaja kwiga no hanze ku buryo yispecializa muri ibi bintu akazoshika kure harengeye naho nashitse twebwe Imana iba yaraduhezagiye nka tuba tubona twarashitse kure tuba dushaka abo bana nabo bakiri bato bana abo bashike kure ku nkawe uri umubosi canke ufise aho ushaka gushika nashaka ugira ico uterereye canke ugira akamo uteye abandi bantu bamaze gushika kugira aho bigejeje nk'ababosi bagenzawe babona abana b'abakobwa babatumbereye canke abandi bantu ndazi bafise ubumuga babatumbereye usanga babakritika cane hari ikintu uvuze ati n'abandi bafise ubumuga ubu ntarakwishura muco wambwiye muco wambajije ubu ndafise na vision yo kwigisha ibimuga urabona ibimuga n'abantu twashize kure kandi nabone barishize kure nkuba ari ikintu nicaye ndiyumvira nkuko niyumvire kwigisha abakobwa ibimuga hari ibimuga bifise nk'ukuguru kumwe byamugaye ukuguru kumwe ariko urabona nk'ibi yari karakora abikora yicaye mekanike abantu babazi ngo ni ibintu akomeye wabonye n'utoke twiwe si ibintu byo kugwana ni ibintu cyane cyane hani bunjya bisaba ubwenge n'ivyo bimuga jewe ndiko ndabihamagara vyige ari batanguye kunyegera ndabigisha ico bita ama specialité akispecializa nko muri boîte nko kureviza moteur ni ibintu abakomeye barashobora kumwugururira akabikora yicaye ngaho canke ibi byo guprograma nk'aya mashini ubona dukoresha ikimuga cicaye umushire imeza ngaho ni iki cagaga ngaho ku modoka agakora ivyo akora akoresheje imashini ibi ni ibintu bisaba umutwe bidakeneye amaguru bisaba umutwe n'amaboko gusa rero nahanura ababosi bagenzanje kurya Imana yabaraguhezagiye hari umuntu umwe yigeze kuvuga ati ikintu uzopfana utigeze usiga ngaho kwisi uzogipfanye nk'icaha ikintu uzi ko Imana yagushizemo hariho surtout nka twega abafundi hari igihe unyegeza udusokre ukamenga kubera hari genda twe tuba twabitoye bashaka bituzimvye twarize ugasanga urabirihira amahera menshi ya marogisiere tugura ukamenga ntiwo vyereka abandi kwagusa ariko no bahanura
burya kuri iyi si umuntu byose burya asa n'uwabironse kwa gusa no kuba warabyize ukabimenya ni kwa gusa ni Imana iba yaragufashije rero no kuraba tugasiga abantu inyuma yacu nimba Imana yaradufashije tukamenya ibintu tugashika kuri ibi nimba utabigishije umwuga baha umutahe hari umuntu wahana 50,000 ugasanga uramuzamuye ubuzima bwiwe uyu namwigisha utuyamenya kudukora ubuzima bwiwe ugasanga buragiye imbere rero nco nahanura abandi bitwa ko ari ababoss gira abusiga inyuma yawe nimba ari muri technique gira abusiga inyuma yawe nimba ari mu byashara mu buboss gira abufasha imbere inyuma yawe nico no hanura abantu hari akantu tuko turavugana yambwiye yuko agishika ngaha anye abandi bakorege b'abahungu bavuga ati wewe wazimiye aha hantu waje siho kumbure baramukritika ugasanga baranse kumuhaka kugira ngo nawe akamenye bavuga ati wewe uri kurifinira sha abo bantu bagifite izo mind bavuga ati ibi ni by'iwacu wewe ja guteka wewe ja gukora iki nabo bahanura gute abo bantu n'abantu bagifite ivyumviro vya kera hariho abantu bazi yuko nimba ari vya mekanike nimba ari bikingu bivyagenewe abakobwa bivyagenewe abaki ariko nasanze nta buzi hanini bwagenewe aba acankabo kubera baba n'abarimyi barima bose abakobwa n'abagabo naje ndatangariyo hari umukobwa aje kubimbaza mugo nkabanzi yuko nawe nabishoboye ndavye ivyo dukora ndavuga ni nabone barashoboye kandi nkagenda mu bindi bihugu ndabona abakobwa batwara amakamyo bakabishobora n'indege tujamo ugasanga utwawe n'umukobwa kandi ukamwizera akabajana mu kirere mu byaba gukora amamodoka indege ukabona abakobwa bari muri vyo nivyo abantu bishizemo bose barashoboye bose barashoboye abo rero biyumvira ngo abakobwa kandi n'abavyeyi ntugire ngo nabagusa babibona ngo umukobwa ngo aratwinjiriye mu kazi n'abavyeyi barabakengera ntibumva ko umukobwa ndazi atari nk'umukobwa byiyumviriye nta muvyeyi yankuraja umukobwa wiwe ngo aje mu bintu by'igifundi bya mekanike canke mu biki n'ibiki oya namani ko ndabwira abahungu ati mugurura amaso murabona ko tuje twazikenyeye mu bisanzwe ibi bituma muhumura amaso abahungu urumva namwe mbona amakomantere ku kantu video yarungitse bavuga ngo batwinjiriye mu buzi bwose nibishinga kuzubara urabona abahungu siritu nk'abize universite babaze ko ari ukugorora ishati bazoronka ubuzi bwo mu mabiro abakobwa babemere akora ubuzi bwiza kugira azaremeza abakobwa akazi kacu no kwisiga gusa ivyo bintu babivemo umukobwa araza agakorera amahera ejo niyo yakurusha ntuzomwegera murabiza abakobwa amaze kukurusha amahera hama ngo turabagaya hama ngo barabagaya none umukobwa amaze kwikorera udufaranga azogutunga amaze kugutunga rero uri umugabo wumva rero abahungu nibaca ubwenge n'abakobwa baca ubwenge bose bakore mu rugo bose bahurize hamwe nibagotwa abahungu nk'ivyo barimwo bishinga gusa marigara azosanga abakobwa babarenganya aribo basigaye bakora ubuzi ubu no mu mawenje baprefera guha akazi abakobwa mu bushoferi njeza nkoresha ibibazo mu mawenje bagaprefera abakobwa abonye azi gutwara imodoka baca bahagaha umukobwa kandi abakobwa iyo umaze kubakoresha ndamaze kubibona nko mu kazi k'igifundi n'ibiki bari serieze kurusha abahungu nababwiye bafise ibintu vyinshi rero nibaca ubwenge nabo nkuko abakobwa bariko baca ubwenge no kwankuraje abakobwa babandanye abahungu nibishinga kugotwa bishinge mu rumogi niko bishinga marigara abakobwa turabataye hasi karabaye reka ndagushimire cyane mu papa wacu Ego murakoze namwe. Ego mwakoze kuduha akanya no kudutiza umukobwa wanyu kugira ngo agire icyo adushikirize. Ego ubu n'umukobwa wacu kabisa jewe ndashaka kumuteza imbere gushika aho jewe umunezero wanje nuko nzobona ageze imbere nawe akikorera ivyiwe agakoresha n'abandi twege Imana yaraduhezagiye tuba dushaka kubona aho abandi nabo bariko barahezagirwa. Umutima mfise Imana ibandanye isiga amavuta yongere. Amen amen. Tubabose. Bakuzi ba Buja Hit TV nize ko mwaryohewe yari Ange Irankunda avec Kelly na boss wiwe. Nize ko hari cigwa mu hakuye abakobwa tuje abahungu ashe murabahange. Reka ndabwiye ko ndabakunda cyane utafite subscribe turasabye bikore kugira ngo dutezanye imbere. Ciao ciao.